za ciebie wstydzę, czasem ciebie nienawidzę. Myślisz, że mnie można kupić? Ona jest przyjaciółką, możesz na nią liczyć. Ona ciebie wspiera, kiedy serce twoje krzyczy. Ona ciebie słucha, jeśli tego pragniesz. Będzie ciężko, kiedy jej zabraknie. Osobowość nieistotna. I pije rakije zamiast browaru. Widzę turyście po straganu. Cyganka kradzie 100 albańskich dolarów. Odnoszę się napięcie i idę dalej. I baba z Foxem daje mi gitarę, więc siadam na Nie wyobrażasz sobie, jak dziś wdzięczny ci jestem. Spróbuj znów, gdy idzie źle. Ja choć dwoje, troje się słyszę wciąż, ty to masz rzadki dar. Wspinasz się, a lecisz w dół. Stawiasz 100, dostajesz pół. Zamiast rozbić It's Halloween night, not a soul in sight. I hear footsteps. Who's that coming? I see a ghost. Oh no! Masz. Nie różnimy niczym się, uwielbiamy bawić się, choć na krańcach świata nasze domy są. Oro ci